بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай Аджуррумия олуш жайна доьшуш дара. Тахана тӀекхаччалц дарс أنواع الإعراب аьлча, иӀрабан дакъош. ИӀраб вай хьалха ма-дийццара, дешен чаккхе ю, цуьнан хьолаш хийцадалар элира вай. И дешан чаккхена дахьа долу и хьолаш хийцадалара церан дакъош дуьйцур ду вай. قال ابن أجرم, Дала къинхетам бойла цунах: وأقسامه أربعة. أي أقسامه аьлча, أقسام الإعراب аьлча, иӀрабан дакъош дарий, уьш диъ догӀу боху цо. رفع, цӀерниг дожар, ونصب, иштта винительный дожар, وخفض, долниг дожар, родительный, وجزم. Джазма, وجزم аьлча, нахьвангахьа, цунах вай маттахь, гӀараб маттахь аьлча, отсечённая форма олу цунах, оьрса маттахь аьлча. ТӀаккха и джазм хилар а догӀу боху цо. Диъ. Цунна дешен иӀрабан дакъош диъ догӀу аьлла. ТӀаккха нохчийн маттахь джазм аьлча бац бен сеттам олу боху цунах. والله أعلم. فللأسماء, цӀердашнаш дарий, асмаъ шарий, من ذلك, ац иӀрабан дакъошех боху ду, цуьнан диъ дакъа дуй, цараха асмаъш, цӀердашнаш дуй, царна ду хьуна маса ду? الرفع, рафӀа ду, цӀерниг дожар, именительный падеж, والنصب, винительный падеж, والخفض, и родительный дожар, долниг дожар. ولا جزم فيها, амма джазма хир бац цунна цигахь боху. Джазма хир яц цунна цигахь. Асмаъ шуьгахь исмун маджзум ца хуьлу. Исм марфуъ хуьлу, мансуб хуьлу, махфуд, махфуд боху, маджрур боху, хафд, джарр боху дон кхузахь. И кхоъ хуьлу, и кхо дакъа догӀу. Амма джазма маджзума ца хуьлу цӀердешнашкахь, асмаъшкахь. ХӀунда цӀанлина меттахь гур дац дош, цӀердош маджзум долуш. وللأفعال, хандешнаш дарий, من ذلك, ац иӀрабан дакъошеха, цун мас хуьлу аьлча, الرفع, цӀерниг хуьлу, цӀердош хуьлу, цӀерниг дожар хуьлу, والنصب, винительный дожар хуьлу, والجزم, джазма хуьлу. Иза, вай ма-аллара, отсечённая форма эр ду вай цунах. Нохчийн маттахь бац бен сеттам. والله أعلم. Иза хуьлу, джазма хуьлу. И вайн матте гочдича цхьа маьӀна хала хуьлу цунах. И Ӏарб маттахь рафӀ ду, хафд ду, мансуб ду, дӀавахча юха. ХӀоранна рафӀа, насба, хафда церан маьӀна дешнаш цо дуьйцур ду Ӏарб маттахь. Иштта Ӏарб маттахь ма-дарра кхета кхетча, дӀавахча аьтто хуьлу, хуьлу кхета. ولا خفض فيها. Амма хафд дац цунна. Долниг дожар дарий, и хуьлуш а дац боху цо. Хандешнашкахь. Хандош родительный падежехь ца хуьлу глаголаш. وأقول, тӀаккха и Мухьиддин Ӏабдул-Хьамидас боху, Тухьфату Санийя аьлла шархь динарг варий, цо. أنواع الإعراب, иӀрабан дакъош дарий, иӀраба вай хӀун ду элира, дешен чаккхе ю, цуьнан хьолаш хийцадалар дуй, и боху ду цо. Цуьнан дакъоша, التي, ша долу, تقع, дужаш, في الاسم, исмангахь, цӀердашехь, والفعل, хандашехь, جميعا, цу шиннехь лелаша, أربعة, диъ ду. ХӀинца асмаъашкахь, афӀалашкахь, нохчийн маттахь аьлча, цӀердешнашкахь, хандешнашкахь, шиннахьа дужуш долу, и хийцам хуьлуш болу, и хийцам барий, деш чаккхенгахь хуьлуш болу хийцам. Иза, и цуьнан дакъа диъ догӀу боху. ГӀовшах тоьхча и диъ хуьлу цигахь боху. Амма хӀоранна а цунна шегахь, и хуьлу цуьнгахь аьлла, дӀасакъастийта ду цо иза. الأول, дуьххьарлерниг, الرفع, рафӀа, ма-аллара, цӀенниг дожар, والثاني النصب, винитиниг дожар, والثالث الخفض, доланиг дожар, والرابع الجزم. ТӀаккха. ولكل واحد من هذه الأنواع, оцу хӀоранна, оцу дакъош дарий, الأربعة, диъ. И диъ дакъах хӀора дакъа дуй, معنى, цуьнан маьӀна ду хьуна боху, في اللغة, маттахьа, Ӏарбо маттахьа, ومعنى في اصطلاح النحاة. Иштта маьӀна ду цуьнан нахьв Ӏилма дуй, оцу нахьв Ӏилмангахь болу Ӏелам нахана гергахь. أما الرفع, хӀинца ала там бу, и боху лугӀатехь цхьа маьӀна, нахьв Ӏилмангахь кхин маьӀна аьлча. Нахьв Ӏилма тӀаьхьа юкъадаьлла ма дай, цхьа хенахь пайхамар волчу заман чохь цхьа а нахьв Ӏилма ца хилла. Нахьви, сарфи бохуш Ӏилманаш хилла ма дац. Я царна хьарк лугӀа بالسليقة, шайн нанас бага бадиллар цара хаа а ца хууш, я къа а ца хьоьгуш, я муха хила а ца хууш, муха кхета а ца хууш, нийса луш ла цара хьаркаш. Царна Ӏилма нахьв оьшуш ца хилла. Цундела лугӀатехьа цхьа маьӀна долу, цул тӀаьхьа цхьаболу Ӏеламнехан барт хуьлу окхунах и эр ду вай аьлла. Цхьа ма еза массо а хӀуманна. ХӀара марфуъ долчу дош тӀехь домма хилча, ма хуьлу, хӀара марфуъ ду аьлла, нахьв Ӏеламнах йиллина цӀе ю цуьнан. А марфуъ боху Ӏарбо маттахь хӀума хьалаайдина долу хӀума ду иза. Иза боху ду цуьнан. أما الرفع, амма рафӀ дарий, и цӀенниг дожар дарий, فهو في اللغة, рафӀ аьлча, и дош ду, ар-рафӀ аьлла дош. وهو في اللغة, Ӏарбо маттахь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, العلو, цхьа хӀума лекха хилар. والارتفاع, цхьа хӀума айделла хилар. Хьалаайделла хилар. И ду хьуна ар-рафӀ аьлча. وهو في اصطلاح, амма нахьв Ӏилмангахь, Ӏеламнехан сацам хиларга, хӀун ю цуьнан термин аьлча, تغير, хийцам бу хьуна иза, مخصوص, къаьстина болу, муьлх-муьлхха а хийцам бац, ша тайпа хийцам бу хьуна. علامته, оцу хийцаман билгало хӀун ю аьлча, الضمة, домма ю. Я, وما ناب عنها, я оцу домма ю, цунна меттана еанарг ю-кх боху. وستعرف قريبا, хуур ду хьуна кеста, ما ينوب عن الضمة. Оцу доммана, цунна меттана йогӀуш ерг хӀун ю. في الفصل الآتي. КӀедогӀур долчу дакъа, кӀедогӀучу дарсехь хуур ду хьуна, إن شاء الله, АллахӀ лаахь. ويقع الرفع, дужу хьуна и рафӀ, и цӀенниг дожар дарий ду, في كل من الاسم والفعل. Исмангахь а, фиӀлангахь а. Исма а марфуъ хуьлу, фиӀла а марфуъ хуьлу. نحو, масал далийча, يقوم علي. Гой, يقوم хандош дуй, ду фиӀл юй, ю. МарфуӀ дуй домма, يقوم فعل مضارع مرفوع. علامة رفعه ضمة, фиӀл мудариӀ ду, марфуӀ ду. Цуьнан марфуӀ хилар билгало ю аьлча, домма тӀехь домма хилар. Иза фиӀл ду. Ма элира, фиӀл марфуӀ хилар. علي аьлча, исм ю, исм ю, танвина исми билгалонех билгало ма ю. علي аьлча фаӀил ву, مرفوع وعلامة رفعه ضمة. ФиӀла марфуӀ хилла, исма марфуӀ хилла. Шинна меттахь деана. Иштта ويصدح البلبل. Дека хьоз, зарзар дека. يصدح فعل مضارع مرفوع بالضمة ду, иштта بلبل فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة. ХӀара исм ю, алиф лам деана кхунна. Цуьнан билгалонех ду, исми билгалонех билгало ю алиф лам. Цуьнан хьалха да. ХӀара марфуӀ ду, иштта кхунна хьалха фиӀл мудариӀ деана иза. ХӀинца вайна хӀун билгалдаьлла? РафӀ марфуӀ дерг исма хуьлу, фиӀла хуьлу. وأما النصب, амма и винитина дожар дарий, فهو في اللغة, иза лугӀатехь, Ӏарбо маттахь, цуьнан маьӀна الاستواء, цхьа хӀума нис дӀахӀоттар. والاستقامة, цхьа хӀума нисдалар. МаьӀна догӀу цунна боху. النصب гӀаппа, цхьа хӀума дӀахӀуттий. انتصب قائما аьлча, нис дӀахӀоттар ю цара. النصب аьлча, цхьа нис дӀахӀоттар ду цхьа хӀума. وهو في الاصطلاح, амма оха нахьв Ӏилмангахь цунах маьӀна ду аьлча, تغير, хийцам бу иза, مخصوص, къаьстина, ша тайпана, علامته, цуьнан оцу хийцаман билгало хӀун ю аьлча, الفتحة, фатхьа ю-кх. وما ناب عنها, иштта оцу фатхьа меттана еанарг. ويقع النصب, дужу хьуна и насб дарий, винительный дожар дарий, في كل من الاسم والفعل أيضا. ХӀоранна исмангахьа, фиълангахьа дужу боху. ЦӀердашехь, хандашехь. نحو, масал далийта, لن أحب الكسل. Суна езар ма яц и мало яр дарий, мало яр дезар дац суна боху. لن аьлча, أداة نصب واستقبال олу цунах. Хьарф дора насб деш, йогӀур йолу хан хила гойтуш. ونفي، أداة نفي ونصب واستقبال. Цо мансуб доккху фиъл. Цо и фиъла тӀе йогӀур йолчу хене доккху. Цо иштта цхьа хӀума нафи до цо. ХӀинца ца хилар а гойту цо. أحب аьлча фиъл мудариъ мансуб до بلن, لن ца мансуб. Фиъл мудариъ мансуб до, мансуб ди. Фатхьа тоьхна боху цунах. علامة نصبه, мансуб аламат фатхьа. الكسل مفعول به ду. منصوب، علامة نصبه فتحة. ТӀаккха, وأما الخفض, хӀинца вай дийцар марфуъа, рафъ дарий, рафъи, насби, и шиъ фиълангахь хуьлу, исмангахь хуьлу аьлла. Кхузахь гойту, لن أحب аьлча фиълангахь деана вай насб. Иштта касра исма яра, алиф лам деана. Исмангахь деана иза. وأما الخفض, амма الخفض дарий, доланиг дожар дарий, فهو في اللغة, الخفض бохучунна лугӀатехь маьӀна хӀун ду аьлча, التسفل, цхьа хӀума лахахь хилар боху ду, цхьа хӀума охьатаьӀна хилар. وهو في الاصطلاح, амма нахьван Ӏилмангахьа, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, تغير, хийцам бу иза, مخصوص, къаьстина ша тайпана, علامته, цуьнан, оцу хийцаман билгало хӀун ю аьлча, الكسرة, касра ю, وما ناب عنها, иштта оцу касра меттана йогӀуш ерг а. ولا يكون الخفض, ца хуьлу хьуна и хафд дарий, и жарр дарий, мажрур, махфуд. Иза хуьлуш дац إلا في الاسم, исмангахь бен ца хуьлу, цӀердашехь бен ца хуьлу. Фиълангахь, фиъл махфуд ца хуьлу, цӀаллиг цӀа. نحو, масал далийча, تألمت, лазам хилла суна, من الكسول. И малонча вуй, и мало еш волу стаг вуй, цунах бала хилла суна боху, лазам хилла суна. ТӀаккха من الكسول, من хьарф жарр ду, цунна тӀехь мажрур дарий, тӀаккха мажрур махфуд боху ма дай. Цунна хьала алиф исма ю, алиф лам деана дела. Цундела дош махфуд ду, ай мажрур ду боху иза. Доланиг дожар доьжар. Хьадожина хьалха деана, من дарий хьарф жарр, цо дожина иза. Иза дош махфуд, мажрур хуьлуш дац, исми бен. وأما الجزم, амма жазм дарий, жазм боху ду, فهو في اللغة, Ӏарбу маттахь القطع, цхьа хӀума хаддар ду-кх. جزم به аьлла, и хӀума иштта ду аьлла, хадан дира цо. Ӏарбу маттахь иштта олу. وفي الاصطلاح, амма окху нахьван Ӏилмангахь хӀун маьӀна ду аьлча, تغير, хийцам бу иза, مخصوص, къаьстина ша тайпана, علامته, оцу хийцаман билгало, السكون, сукун ду-кх. Сукун. وما ناب عنه, иштта сукунан меттана деанарг. ولا يكون الجزم, и жазм ца хуьлу хьуна, إلا في الفعل المضارع. ФиӀл мудариъгахь бен хуьлуш, фиӀл мудариъ бен иза бен дац мажзум хуьлуш дерг. ТӀаккха ونحو, масал далийча, لم يفز متكاسل. Кхиам ца баьккхина хьуна, и малонча вуй цо, мало еш верг вуй цо, партал верг вуй цо, кхиам ца баьккхина хьуна боху, и чекх ца ваьлла хьуна боху цо. ХӀинца لم аьлча أداة جزم ду ونفي. Хьарф ду хӀара, хӀума жазм деш, хаддуш, иштта нафи деш, хӀума ца хилар гойтуш. لم يفز аьлла фиӀл мудариъ ду хӀара, фиӀл мажзум, жазм ду хӀара, بلام, оцу ламица. وعلامة جزمه, жазм хилар билгало ю, السكون ю. متكاسل аьлча мила ву? ФаӀил ву. مرفوع علامة رفعه الضمة. Чекх ца ваьлла мила ву? Мутакасил ма ву. فقد تبين لك, билгалдаьлла хьуна, أن أنواع الإعراب, иӀрабан дакъоша, على ثلاثة أقسام. кхаа декъехь декъалуш ду. قسم مشترك, цхьа дакъа ду, муштаракун, ша долуша, юккъера долуша, بين الأسماء والأفعال. Хандешнашкахь, цӀердешнашкахь, хандешнашкахь. И дакъа, и хийцам барий, цӀердешнашкахь лела, хандешнашкахь лела. Муьлха бу иза? وهو رفع ونصب, рафӀи, насби. ЦӀерниг дожари, винитарниг дожари. Иза асмаъашкахь, цӀердешнашкахь лела, иштта афӀалашкахь лела, хандешнашкахь лела. وقسم مختص, цхьа дакъа ду, مختص, ша къаьстина, بالأسماء, къаьстина цӀердешнашкахь бен лелаш дац иза. وهو, иза ду الخفض. الخفض дари, الجر дари, иза дош мажрура асмаъашкахь бен хуьлуш дац, цӀердешнашкахь бен хуьлуш дац. وقسم, цхьа дакъа ду, مختص, и ша къаьстина хуьлу иза, بالأفعال, хандешнаш. وهو الجزم, иза жазм ду. Дош мажзум хилар. Отсечённая форма, оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха баьккхина къастам олу, саттам олу боху цунах. Аллаху аӀлам. Нохчийн маттахь аьлча, делахь иштта маьӀна деш ву, цхьа цунах кхетар вац. Доцца Ӏарбийн маттахь жазм боху цхьана хаддар ду. А дош мажзум хила, и дош Ӏарбийн нахьван Ӏилманехь хаддар ду иза. И хаддар до иза, и хӀума, цун хадамана билгало ю, сукун ду, я цу меттана догӀуш дерг. И хийцам бу и дешехь хуьлуш бала, и хийцама къаьстина шатайпа хийцам бу и, оцу хийцамана билгало ю, и дош тӀехь сукун хилар, я цу меттана догӀуш дерг. Иштта Ӏарбийн мотт окху жен ма даздар вай дӀадешча, цунна атта хуьлу, амма кхеран грамматика, вай грамматика маьӀнаш дагӀо делча, цӀерниг дожар, винитарниг дожар, иза адам тилла. Ша Ӏарбийн маттахь ма-дарра хьо кхета волавелча, атта вай хӀунда боху иштта? ХӀунда аьлча, мотт хууш волчу стага Ӏарбийн мотт Ӏамочу хенахь цунна, оцу Ӏарбочо хьан аьллачух кхета иза. Оцу Ӏарбийн маттахь долу, иштта Ӏарбоша шайн маттахь, лугӀатахь иштта маьӀна долу, нахьван Ӏилманехь иштта маьӀна долу. Нахьван Ӏилманехь иштта хийцам бу, оцу хийцамана билгало хӀара а йолуш аьлла, и кхаьчча кхачаме ду. ХӀара цӀераш яри, вай матни цӀераш, акхар тилан цӀе ю, рафӀ аьлла и, цун тилан цӀе ю иза, нахьван Ӏилманехь. Вай иштта, вай маттахь цӀерниг дожар боху, вай туьллу цӀе. Вай винитарниг боху. Иза ма ю техкина. Вай техкина цӀераш йийца хьашт дац вай, делахь шу кхетийта. Шуна иштта олий хаийта, билгал до вай иза. Ӏарбийн маттахь кхаьчча, Ӏан тӀехь кхачам бу. والله تعالى أعلم وأحكم.